Зита Анқәаԥҳа аҭаацәара даналалоз 14 шықәса ракәын илхыҵуаз. Лыԥшәма Леон иорден занашьоу Џьон Ҵнариа 23 шықәса дырҭагылан. Арыцҳара иақәымшәацыз аҭаацәара нхон ақалақь аҿы. Аибашьра ианалага, аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз руаӡәхоит Џьон. Деибашьуан агәыԥ Горец аҿы, изныкымкәа ахәрақәагьы иоухьан, аха илиршеит аиааира аԥылара. Аибашьра анеилга, иԥшәма ԥҳәыси иареи хҩык арԥарцәа рааӡара иалагоит, аха шықәсқәак рышьҭахь машәырла дҭахоит иара. Ус ҭаацәала ҳзынхоз, нас бхаҵа дыҟаӡам, гәышьа рҳәеит, нас быԥшәма дцеит рҳәеит, дҭахеит. Ахәыҷқәа ҳаҭ рҳәан, Кәтолаа рыжәла. Сабхәараа, нас мамоу сҳәеит, ахәыҷқәа са исааӡап. Ус ҳанхалап сҳәеит, аквартирақәагьы, акомнатақәа ықәыргаргьы џьарак ҳаԥшаап, усҟан имариамызт аԥшаара. Ус абас ани-ами ҳхон, ана ҳанхон, аус зуан сара, ахәыҷқәа садик иасҭошәа, конечно, ицәгьамызт, ицәгьан, аԥсҭазаара акаамеҭ изцәыцәгьан, аха аӡәгьы имҭаӡакәа са исымоуп. Анаҩс Зита Анқәаԥҳа аҩбатәи ҭаацәара далалоит. Иахьазы лыԥшәмеи лареи ирааӡоит фҩык ахшара, инхоит Гәылрыԥшь араион Қаци қыҭан. Аха ахәыҷқәа иахәҭоу ааӡара рыҭаразы рылшарақәа маҷуп. Лыԥшәма ирҳауа зегьы афатә мацара иахьаго азы анхара рцәыуадаҩуп. Убри азы агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз изныкымкәа ацхыраара рзыҟанаҵахьеит. Уажәы анцәа ииҳәан аҳәашак ама ӷәӷәаны дҳацхраауеит. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз актәи аҭаацәараҿы фҩык ахшара ыҟазҭгьы, Уарча инхо Рубен Шьакаиа иҭаацәараҿы 10-ҩык ахшара ирызҳауеит. Агәымшәаразы амедал занашьоу аб агәыԥ Дамаск даланы деибашьуан. Иҳәатәуп иара акциа «Сара сфырхаҵа» асиа дшалаз. Ари аҭаацәарагьы Аҟәа Фониеи Кьарази аҳамҭақәа рзааргеит. Акҿаҩреи аӡыршыгьи ракәын уажәазы дара ззыԥшыз. Абри аҩыза акциа ахьеиҿыркаауазы иҭабуп ҳәа рарҳәеит уи аԥшьгаҩцәа. Традицианы иҟалеит аиҿкаара Кьарази аилахәыра Аҟәа Фони еицырзеиԥшу акциа амҩаԥгара. Ҳара иаҳуалуп аиааира ҳзаазгаз афырхацәа рҭаацәарақәа ргәалашәара, рыцхраара, нас иҳамоу амаҷ ала ацхыраара раҳҭоит. Ари ашықәс азы акциа «Сара сфырхаҵа» иаҵанакыз араионқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Гәылрыԥшь, Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа, Гәдоуҭа араионқәа рқыҭақәа, зыбзазара ҭагылазаашьа уадаҩу аибашьра ветеранцәа рҭаацәарақәа. Иааидкыланы дара ирызнаргаз ацхыраара иақәхарҷуп 350 нызқь мааҭ. «Сара сфырхаҵа» еиднакыло рсиа иану 14-ҩык аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьоу аибашьра ветеранцәа рҭаацәарақәа. Дара рсиа анышьақәдыргылоз Аԥсынтәыла ахьчара аминистрра архивтә усбарҭаҟнытәи алкаақәа роуит, аибашьраантәи рџьабаа зеиԥшраз азы. Убри ашьҭахь ауп ҳарҭ аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара ианалага. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.